Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。キー先生、What is the topic for today? Okay, so this topic is important. It's not too simple, but I'll try to keep it simple. But it's important. I want to talk about line quality in art. はい、今日のトピックはラインクオリティ、どんな線の種類を引くかっていうところですねに関してお話をしていただきます。なるべくシンプルにお話ししたいと思うんですけれども、ちょっとこれはややこしいトピックになってしまうかもしれません。お楽しみに。Okay. So sometimes people, when they're drawing or they're new at drawing, or they're trying to get their head right when they're drawing, sometimes the drawing might look flat, even though they're using perspective, even though they're using solid drawing and all this kind of stuff. For some reason, it might look kind of flat because the line values are all the same. 新しく絵を描こうという人も、これまでいくらか描いてきた人も皆さんこういう悩みってあると思うんです。パースがしっかり描けているよとか、立体感のあるキャラクターにしようとかっていう、そういった努力をしてみてるんだけれども、結果として描いた絵がなんとなく平面的になってしまうっていうことがあるんじゃないでしょうか。So the thing is that you want to put some element of variance in your line quality. で、その時に一つ使えるツールがラインクオリティの引く線にちょっとした変化を与えてあげるっていうツールがあります。So I think the question is like what kind of line quality to use. It really is going to depend on like what are you drawing for? Are you drawing for animation? Are you drawing for manga? Are you drawing for comics? You're doing this for illustration. All these things are going to have an impact on the kind of the line quality you're going to have. で、どんな種類のどんなラインを引こうって思うときに、それはどんな目的で描くのかっていうことと関係してきます。アニメとか漫画、コミック、イラスト、その他いろいろ目的があると思うんですけれども、その時々によって、その目的によって使い分けることが必要かなと思っております。So I'm gonna show you some examples, and then maybe I'll give you a very quick but very simple demonstration. But I think there's some commonalities between all of them, even though there's going to be some variance in terms of actually you see some dramatic differences in the choice to have for their line quality. はい。で、ちょっとした例を最初にお見せして、でデモも交えていくんですけれども、で一般論として大体こんな風にくくれるよっていうところもお知らせしたいですし、こんなラインクオリティがあるよっていうところもお見せしていきたいと思います。Okay. So I'm going to go to my iPad here. Okay, show you some examples. So this first drawing here, this is a German illustrator by the name of Heinrich Kley. はい、これドイツのイラストレーターのハインリヒ・クレイという人の作品です。Okay, so what I really like about Heinrich Kley, because he has this very sketchy kind of line quality to his art. でハインリヒ・クレイの好きなところはスケッチになって割とラフに描きっぱなしたようなそんな生き生きとした線があるところがクレイのいいところだと思っています。So it might look very sketchy. It kind of looks kind of busy, even though it's the subject is a kind of simple subject. The lady is just sitting here, with these little puppets, but the line quality feels very alive, actually. で操り人形を持った女性が一人描かれているんですけれども、でラインの描き方っていうのはささっと描いたようなそんな感じになってます。でもそのラインによってこの女性が生き生きとしてなんか人間として生きているような感じがします。So but that's the charm. That's the appeal of this kind of drawing. That the fact that
that it is busy, that it is sketchy. でこの線の多さですね。割とこう密になっているところとかもあると思うんですけれども、この情報の多さがこのクレインの作品のアピール、魅力であると思っています。Actually, I think if we were to kind of like clean up this drawing, in other words, like just get like the basic outline of like the you know the most important details and take all the sketchiness out of it, I think a lot of the charm will be gone. でこのイラストをもしですねベースにしてクリーンアップして清書しようとしてしまったらどうなるかっていうとアウトラインだけを取ってちょっと余分な線のところは消してってやっていってしまうとこのクレイの作品の良さは失われてしまうんではないかなと思います。Okay. I want to focus on a little bit on this lady's feet here actually. So if you can notice at the bottom, now again it is still very sketchy, but if you can notice at the bottom of her feet that the line is a little bit heavier. でこの足のところに寄ってみましたけれども、この彼女の足元を見ていただきたいんですね。でささっと描いた線ではあるんですけれども、足の裏に近いところにこう太いといいますか、濃くなるように、色が濃くなるようにラインがたくさん引いてあると思います。And the top of her feet, at the top of her feet, the line is thinner. で、足の甲の方はラインは細いですよね。スッと引いてある感じです。Right. So what he's conveying here is that the line that is heavier, well, one, that it's closer to the ground, and then it's implying that that there's a shadow there. And also obviously there's more weight on that part of the foot. What I mean weight meaning in terms of like the volume or the actual the musculature and the bone of all that of the foot as opposed to the top, which would have less. はい。で、こう足の裏のところの線の方が太くてこうぎっちりした線が書いてあるんですけれども、これは何を意味しているかっていうと、体重がかかっているところ、地面とくっついているところなので、そこのところに太いラインを持ってきているわけです。と、そこの太いラインが引いてあるというところはいつも重みがかかっているところ、あるいは筋肉がしっかりついているところっていったイメージの、情報が伝わってきます。If you can imagine, I'm sorry, I can't draw on it right this moment, but if you can imagine, if you change those values, like imagine if you made the top part of the foot heavy, and then the bottom part of the foot a thin, lighter line.It will completely change. Of course, it will change the value, but in your mind, you'll probably think, "Oh, maybe the light is coming from underneath." Actually, はい。で、ちょっと今ここに書いてみることはできないんですけども、ちょっと頭の中で考えてみてください。足の裏の方に、地面に近い方の線が細くスッて引いてあって、足の甲の方が太いラインで引いてあったとしたらどう思われるでしょうか。なんかそこでもうすでにイメージが変わってしまうと思うんですね。もちろんそこで、白と黒の明度、濃淡が違ってくるっていうの現実的な問題といいますか現象はあるんですけれども、もうそれよりも伝わってくる情報が違うってことになると思います。足の裏の方が薄かったらば、なんか下から光が透けてるのかなとか、そこにライトが当たってるのかな、そんな感じがすると思います。Okay. All right, I'm going to move to another artist. Okay. はい。では次のアーティストをご覧いただきましょう。All right. I'm sorry. I mentioned his name. This is Adam Hughes. はい、これはアダム・ヒューズの作品ですね。He's a pretty well-known comic book artist over at Marvel. はい、マーベルのとても有名なアーティストです。Okay. If you think I like pinup drawing, he super loves pinup. That's his whole career is doing female superheroes as pinup characters. で、アダム・ヒューズが有名なのはもうそのピーナップガール、キーも大好きなんですけども、ピーナップガールのイラストでもありますし、スーパーヒーロータイプのスーパーピーナップガール、すごいキュートなカバーガールを描いた人であります。So now, if you look at the line quality that he has here,
All right. So if you notice what Adam is doing here, if you notice there's a black outline that's going all around this character. It's a very big, heavy black outline all around her. But if you look on the inside, the lines are a much lighter quality. はい、でこの彼女の輪郭線を見ててほしいんですけれども、その輪郭の外側はとっても太い黒い線で囲まれてますね。でその内側のところはそんなに太い線は使われていなくて細い線で描かれています。Yeah, actually, Adam Hughes is a big fan of Alphonse Mucha, who I'm going to show you in a moment. And you know, he's confessed that he's adapted this technique of putting this heavy black outline along the figure to make it pop out. Actually. なるほど。はい。で、そのアダム・ヒューズは実は自分はミュシャのファンなんだっていうことを言っておりまして、でこの外側の輪郭を黒いくっきりとした線で縁取るっていうのは実はミュシャの真似をしたんだよっていうことを言っております。So again, I mean, this is a kind of a technique. Now, again, in contrast to Heinrich Klay's drawing, this illustration is very clean. Obviously, it's super clean. Everything is very cleaned up. Everything is contained properly. But in contrast to Klay, again, this outline that's surrounding her. It's pretty much the same value, actually. It's pretty much the same. The line on this arm. I mean, of course, there's a little bit of a sense of like an overlap here, very, very, very faint. But you know, but the point of that is to make it pop out, almost like a poster or something like that. はい、で先ほどお見せしたハインリヒ・クレイの絵、ビジーなスケッチーな絵だっていうふうに言ったんですけれども、とにかく線がこうガシャガシャと無駄なところにも引いてあったんですけれども、このアダム・ヒューズの絵はもうクリーンで、もう線は最低限あるべきところにあるっていう感じの描き方になっています。ただ、ではその輪郭線のところがどんな風に処理されているのかっていうのを2つ比べていただくと、きっと後でお分かりだと思うんですが、全く同じことをしています。太くあるべき線のところには太く線を引いております。Actually, if I remember correctly, I think he called it a containment line. でそのコンテインメントラインっていうふうに呼んでいるということなんですけれども、その一つのラインがいろんな情報を表しているっていうことだと思います。So it's almost like he's just giving you like this silhouette, just like the whole of the information again inside of it. So I'm gonna go on to actually I'm sorry that this is Klay again. これまた先ほどと同じくハインリヒ・クレイですね。Yeah, that's sketchy. Again, it's a sketchy quality, but again, that's the charm. That's the charm of it. Okay. Even though you know, like he's pretty much like, you know, he's doing like these vertical lines. Obviously, like where he wants to show where there's less light. Of course, like, you know, he's putting more lines in there. はい、でこのクレイの絵はもう線でいろんな情報を表しているわけなんですが、例えばこのスカートのひだのところを見てもらうと、光の当たっていないところは暗くするためにこう線をたくさん塗っていたりとか、こんな感じで濃淡を表現しております。Okay, I think the next one should be Muha. 次はミュシャかな、多分ミュシャを用意したつもりなんだけどっていうで、はい、ミュシャの絵ですね。So actually, I'm going to scoop back and forth. Okay, so you can see that outline that we saw also in Adam Hughes's drawing. It's the line quality that is containing her. It's almost exactly the same on the outside. で先ほど見ていただいたアダム・ヒューズのと同じように輪郭の線はもう本当に外側をきっちりと囲うようになってます。なのでこの女性が飛び出しているというか、目立つようにポンって目に飛び込んでくるっていうテクニックを使われております。Actually, I'm going to zoom in here on her arm here. So yeah, so again, like if you look on the outside of her, like okay, let's follow the line like from her shoulder
はい、肩からずっと目で追ってみてください。Going down, to her arm, and then we keep on going, and now we're on her forearm. So you have this big bold containment line that is covering the upper part of her arm and a little bit of the lower part of her arm. はい。で、そのコンテインメントラインってさっきすべての情報を表してるっていうふうに言っちゃったんですけども、しっかりと外側を囲ってるラインっていうことですね。で、肩のところから上腕、そしてこのふっくらとした前腕のところまで。実は違うパーツなんですけども、全く同じラインで続きで囲っているって形です。But on the inside, most people on the inside, it's dramatically like this line is just dramatically different, right? On the inside, like on the where the hand is and the wrist, right? で、手とか手首とかその輪郭よりも内側にある線については細いラインを使ってます。Actually, personally, from myself, I like this technique because it's very effective. It does help things to pop out. Yeah, I like to use it, generally for like an illustration, or sometimes certain kinds of pinup illustrations I might do. It just helps it just pop out to the audience a little bit more. はい。で、このテクニックとっても効果的なので自分もよく使っているということです。周りを太い線で囲ってあげると、例えばイラストとかピンナップとかって言った用途ですと、真ん中に来る人物がポンって目に入ってくるような、そんなイラストになります。Okay, I want to go to the next one. Okay. Okay, here. This is Bruce Timm. Sorry, I didn't mention it before, but it's Bruce Timm. はい、これブルース・ティムっていう、コミックアーティストの作品です。Yes, comic artist, also animator as well. Okay. アニメーターとしても活躍しておりました。All right, but this is more in the realm for comics and animation, obviously. Okay, it's a little bit different. So now, for this superhero, this female superhero, there's a little bit more variance in terms of the kind of line quality we have here. We can't trace all the way around and have like the exact same line quality. There are some changes, particularly in the hair. はい。で、これはコミックあるいはアニメーションによく使われるラインクオリティだと思います。なので、いろんな細い太いだけではなくて細く始まって太くとかっていうのはね、特にこの髪の毛を見るとそれが顕著にわかると思います。So, if you notice in her hair, okay, so here this force is pushing out, right? So it's actually, if we were to follow this line from, let's say, like the top of the hair, and then we're going around the corner, as it gets like to the very round part, it gets even a little bit heavier. で、一番髪の毛の外側のラインを目で追ってみてください。少し細く始まるんですけれども、力が外側にグーンって押してる感じになってるんですよね。左に向かって。その一番丸くなってるところが線が太くなってると思います。So lines that are rounded, or they're kind of or like pushing out, are kind of like I like to call them like slow lines. It's almost like if you were driving, and if you were driving fast and you tried to like turn a curve, obviously you're going to slow down, right? You're not going to speed up. You're going to slow down as you're trying to make that curve. で、自分はこのラインのことをスローラインっていうふうに呼ぶのが気に入ってる呼び方なんですけれども、なんでかっていうと直線的なところ、あるいはその力がかかっているところはカーブするっていう感じなんですけれども、車の運転と同じかなと思っていて、直線的なところは割と速くスッていけるんですけれども、カーブの時にはスピードを落としてゆっくり曲がりますよね。なのでそのゆっくり曲がるところはスローラインって呼んでいます。そしてそこのところはちょっと太めのライン、濃いラインになると思います。You can see the same kind of quality in her hips, okay, which are very caricatured, but I think it's a very good example. So you notice, like at the highest point of the curve on her hip, that's when the line is at its widest, and then it
it tapers down as because as it goes down, it gets straighter and it gets a little bit. It's very subtle, but it gets a little bit thinner. で、このヒップ、腰回りのところですね。ここもやっぱりこう一番外側に張り出しているところはスローライン、太い線になってて、でそんなにドラマチックな違いではないんですけども、太い線から細い線へとこうキューって変わっていく、そんな感じが見て取れると思います。So I want to do one more example, then I'm going to give you guys a little quick demonstration, okay? This is Chris Sanders. これはクリス・サンダースのイラストですね。Okay. And yeah, he's a Disney animator. He's the guy who created Lilo and Stitch. リロ&スティッチのアニメーションを作った人物ですね。I think this little guy is maybe an ancestor or relative of Stitch, obviously. これはスティッチの先祖じゃないかなと思われます。Yeah. It's a kind of a rough drawing. Actually, Chris Sanders sometimes will just do a drawing like that and leave it as it is, and it does look a little bit rough, but again, that's part of the charm of it, that it has a little bit that sketchy quality to it. で、これはもちろんラフスケッチなんですけれども、そのラフさがこの絵の魅力にもつながっているんではないかなと思います。Right. So even though it doesn't have that same, and you can feel it, it's not the same kind of that one nice slick stroke that you saw in the other drawing where that was done in pen. Obviously, this was kind of, these forms were sketched out a little bit more. で、このクリーンな線で描かれてはいないですよね。で、ラインをたくさん使ってこんな感じっていうふうに探っていったような、そんな雰囲気が残っています。But you can still see here, like under her hips here, where obviously where the side of her hips is overlapping her thigh. You see there's a darker spot there to show, of course, to show the overlap, and of course to show the weight and the volume. で、このちっちゃい女の子のお尻のあたりを見てみますと、少し太くなって暗くなってますね。そこは何を表しているかっていうと、太ももと腰のところのこの2つのパーツのオーバーラップ、お尻手前の方が少し手前の方が手前、お尻の方が少し手前にあって、太ももが奥にあるっていう、そのオーバーラップを表しているっていうことと、それからストンって座っている彼女の体重がかかっている、この2つがですね、この線が太いっていうことだけで表されております。Okay. So just quickly, I want to contrast this with another kind of illustration that was also done by Chris Sanders, which is this one. Okay. これも同じくクリス・サンダースのイラストです。So obviously it's the same type of character. Obviously it's his touch, but this time he's using a little bit more of a slicker and cleaner line here. はい、でここはもうすっきりとしたクリーンなラインで描かれています。さっきのスケッチとは随分ラインのタイプは違います。でも描かれている女の子のタイプは同じです。So again, there is that again along the side of her thigh, it's getting thick, and then it tapers as it's getting from a slow line to a faster line at the end of it. はい。でやっぱりヒップのところが張り出したところ、特にカーブの大きいところは太い線になってて、で膝に近づくにつれて少し細くなって先が細くなっているようなゆっくりとしたラインから速いラインへという変化がラインの途中でも見られると思います。So Chris, I think he did this. Obviously, was going to be something that was going to be printed, probably for I don't know, maybe as a sticker label or something like on a surfboard or something like that, where the line obviously is going to have to be a lot cleaner. It's going to have to read a lot. It's going to have to read cleanly. はい、おそらく、想像なんですけれども、これは印刷用に描いた絵じゃないかなって思います。例えばステッカーだったりサーフボードだったり、何かそういった用途のもので、ラインをクリーンにしてしっかりはっきり見えるようにする必要がある。その目的でこんなラインを選んだのだろうと思っております。
As opposed to this one, which might have been used as just as an example, just to as a rough for a character design. Maybe it might even be something we use like for a storyboard, but it's not so important to have such super clean lines. でおそらくこちらのスケッチはラフスケッチとしてキャラクターデザインあるいはストーリーボードの用途として書かれたもので、ラインをクリーンにする必要性が全くなかったので、こういったスケッチになったんだと思います。So, this is a sketch or a caricature of one of my old models. Her name is Jury Billy Doll. はい、でこれジュリー・ビリードールさんっていう実際にモデルさんがいらっしゃって、そのモデルさんから描いたスケッチです。でこのスケッチを元にしてラインの太さについてお話ししていきたいと思います。Right. All right. So I mean, this is just a sketch, but actually I think you can tell already that I've already indicated like where I would want the lines to be slow and where I want the lines to be fast. でも本当にこれラフなスケッチなんですけれども、ここで先ほどまで申し上げてきたスローラインとファストライン、ゆっくりとしたラインと速いラインを自分がどこに使いたいって思って書いたかっていう意図ははっきりわかると思います。Yeah. So, just for example, I'm not going to have time to do everything here, but just to give you a slight example. So let's say like in her thigh, here, obviously if I'm going to start, yeah, I'm going to go across and I'm going to get heavier here and then I'm going to go out like that. So you see how it goes from like heavy to thin, just to because you know like obviously like this is the heavy part, but down here this is going to be kind of like the fast part. It's almost like being like on a roller coaster or something like that. はい。でこの太もものところをご覧いただきたいんですけれども、太い線から始めて膝に向かって細い線に変わってます。なんかジェットコースターみたいな感じでゆっくりゆっくりゆっくり速くっていうようなラインの変化が見て取れると思います。Or again the same thing like in the hips here. All right, so I have this line and then I'm going to come heavy. So I go here, go heavy, and then I'm going to taper out like that. で腰からお尻にかけてもですね、やっぱり太い線から始まって細く抜ける感じにしてあります。Same thing here. Okay, here this will be a faster line. So I'm going to be light here, and then I'm going to get heavy, and then light again down there like that. 肘ですね。細い線から始まってちょっとこのふっくらしたところで遅くなってまた速くなって抜けるっていう感じです。Okay, all right. No, I don't have time like to do the entire thing, but that is pretty much like the general pattern that I would repeat, all around for this character. But for the information that I would have on the inside, that might vary a little bit differently from what's like on the outside, particularly like around the eyes, because this is a very graphic shape here for these eyes, so I can just apply like the weight and then things getting light at the corners of the eyes like that. はい。で、先ほどの細く太く細くだったり太く始めて細く抜けるみたいなのが全身のいろんなところの輪郭線に見て取れるパターンで、よくこれはもう繰り返しいろんなところに使ってるんですけども、目のところは違います。目はグラフィックとして描きたかったので、ここはもうコーナーからコーナーまでしっかり黒く太い線で描いております。Or even the same thing in terms of like the eyebrows. Again, it's a graphic shape. I mean, yes, I'm going from heavy to light actually, but this is more of a graphic element, for the eyebrows, because this is well, it's a cartoon pretty much. So so I have a little bit more freedom for that. はい。で眉毛も同じことですね。太い線で、少し先の方は細くなってるんですけども、これはもう眉毛の形の方を優先して描いているラインなので、この輪郭線の速い遅い速いみたいなこのリズムではなくて形で描いております。そういったことについてとか、あと眉の形をちょっと変えようとかっていうようなことはアーティストが選んで
やっていくことかなと思います。My recommendation for you guys is to I usually tell you guys to look at the artists that you admire, of course, and look at the choice of the choices that they make in terms of the way they design their work. はい。で、いつも同じ言葉で締めくくるような形にはなってしまうんですけれども、まずは皆さんのお好きなアーティストの作品をよく見てみてください。そしていろんなツールがある中で、そのアーティストが何を選んだのかなっていうのを発見してみてください。Also, just one other thing, it might be a good idea to look at artists that generally you would not be first attracted to. But you know that these people are established or respected in their fields. It might not be your taste, but there might be something useful or some information that can help you go in the direction that you would like to go in. Even though it might not be your taste, there might be certain tools that they're using that might be helpful for you. はい。それからいろんなアーティストの作品を見るというのもおすすめのことです。それが自分の好きな方向性だったりとか、自分の好きな作風だったりとかっていうこととは関係なしに、みんながいいって思ってるアーティストって必ず何かいいツールを使っているはずなんですね。そうしたらその中の一つを持ってくることで皆さんの役にも立つと思います。そんなちょっとテイストを広げてみるっていうこともお勧めしたいと思ってます。Okay, so with that, I'm going to pause for today. Okay. はい、では今日はここまでです。Okay. But yeah, please take my advice. Look at people that you admire, follow their work, and yeah. Not if you do try to copy, try to make sure that your copying is informed. It's not just like mindless copying, but you're copying, trying to understand why they made that choice. はい。そして、好きなアーティストの作品を分析するってことは本当におすすめなんですけれども、そして模写もしてみてください。でも、その模写をするときに大事なことは、ただただ真似をする、同じように描くっていうことを、手を動かすだけではなくって、なんでこのアーティストはこれを選んだのかな、なんでこういうふうにしようと思ったのかな、ここではどういうことをしてるのかなっていうような分析をして、でなぜそのアーティストがここでこんなふうに線を引いたのか、あるいは色を選んだのかっていうようなことを情報をそこからもらうような、そんな形でやってみるといいと思います。Okay, guys, thank you very much, and I'll see you next week with another series of videos. はい、本日もご覧いただきましてありがとうございました。また質問ですとかリクエスト、コメントなどありましたらぜひ概要欄の方に書いてください。はい、お待ちしております。ではまた来週キークリエイティブスタジオオンラインでお会いしましょう。ありがとうございました。See you next time.